Grazie Sì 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 Prova Dai Molinani Grande Grande Sì Non c'è su niente e andiamo avanti Poi ho sentito Forse non toccarlo Bravo Scali No vediamo Gol In via Di nuovo Dai Scali Sì Sì Chi parte Esatto Bello con la mancia Dai Giù Vai Bravo Bravo Allora No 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 Non è morto Non è morto Non è morto Bella Vai dentro Dai Oddio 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 Torna Pippa Dai Pippa Anzi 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 L'ho già fatto prima Vai Fabri Oh No no Pena paglia con me Un sacco agliere a me Sarò a far forza io Se non ci siamo io e te Io ho già dato La mia Vai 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 da solo vai Vai Bravo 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 Sì Ma nessuno lì sua ribattuta Cazzo 3 minuti per far battere una polizia Oh Goal Porca trolle No Troppo Mamma mia Oh Sì Eh Sì Sì Arriva Sì Sì Eccolo Solo Sì Davole Porta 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 Aspettassi Tieni via Eccolo Chiudila Chiudila Eeeh Sola Oddio Ma riusciamo se ci credo Ma riusciamo a segnare Ma non l'ho segnato Diuffa che parola Torna Morge Torna Per cazzo in uomo Papa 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 Si ha dato 2 Fede Via Solo Fede Solo Sì Bravi Bravi Raga Bravo Cocchio Sì Sì Sì